kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 7:35. Ang oras po hatod sa Indokan Pansipani Trading Corporation, Jordan Rentals Authority. Magapod lang kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Hatod man sa Indokan Clinic ni Dr. Rode Ante. Pipaaram po sa Indogabos na si Dr. Rode Ante yaon. Asin bukas po ang sayang clinic oral daw na nasa Santa Teresita Hospital Building. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Feel the heat of summer as LCC Supermarket brings you Ready, Set Summer Promo. Hot summer deals awaits you from March 25 to 31. Like buy 2 Coke Regular 1.5 liter for only 110 pesos. Save 10 pesos. Buy 4 take 1 Nestle Chucky Calci and 180 ml for only 74 pesos. Save 1850 pesos. Tide Perfect Clean Powder Garden Blossom 725 grams plus Downy Garden Blossom Laundry Fabric Softener Refill 670 ml for only 184.40 pesos. Save 36.60 pesos. Sunsilk Shampoo Strong and Long Green 350 ml for only 138.75 pesos. Save 46.25 pesos. Buy Selecta Supreme Ice Cream 1.4 liter. Free Selecta Supreme Ice Cream 3-in-1 1 liter for only 250 pesos. Save 99 pesos. So, don't miss LCC Supermarket Ready Set Summer Promo from March 25 to 31. Visit any LCC supermarket near you for more hot offers. You can also like and follow us on our official Facebook and Instagram accounts at LCC Supermarket to be updated with our promos. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Sabi, naghigpit dangon yan mga tugang sa mga border control checkpoints o choke points. Diyan po mga tugang sa tuya tabi na mga boundary kan mga probinsyas sa kada Bicol, sa mga probinsyas kan Bicol region. Dahilan mga tugang ta nagdadakul daa ang nag-uuli. Inda kung may nakakalusot mananggad, tanghadi tadigdi. Kung may nakakalusot, kasaba ko na dadangog ko si Edwin, di garing namin siya naman kung saan ito hali na source na ito. No? Nabaretang ito, mga tugang, nadakul da tabi nakakalusot na nag-uuli. Kung nakakalusot iyan, day po mga tugang nin swab test, may problema kita. Kung nakakalusot iyan dyan sa mga checkpoints tabi, sa Agos, sa Tiwi area, sa Sangay, boda duman man sa Kamsur area, pero sa Kamsur daam higpit Bilib ako duman sa Kamsur, sobra daang higpit. Pag naglaog ka sa Kamsur, mas kita ka sa ka, pag luminaog ka, kaipuhan mo yan na sunodon. Pero, kung may makalusot, mga tugang ta, ang pagtuwod kan ibaha, although daing confirmation ini from the health experts o DOH, dahil lang po sa variant na makaskas nag-ulakit sa National Capital Region, mga tugang, sana dahil po yan sumabog. Sa luwas kan Bicol na ang tawon yan, sa luwas kang National Capital Region, na nakaisik yung yan, na nakaisik yung yan, mga tugang sa indang lugar, sana po anday sumabog, mga tugang sa ibang parte kan Pilipinas. Bata ang ECQ bagas sa NCR, pun ngunyan habra Abril 4 man sana. Mga tugang pirang pitong aldaw. Day ko aram kung anong filosofiya sa likod tabi kaya na ginibong 1 week sana ang ECQ. Sa mga lugar tabi na sa inda mga tugang na dapat nabantayan. Pero kung mapasunod ang tama na paghigpit mga tugang diyan sa mga border control choke points, mas mapapadali, di ba?
makokontrol. Pag dahil talagang sude, pagpalaugon. Di ba? Saka hindi yung problema ang lokal na gobyerno. Tayo ng requirement ngunyan, hindi po sa Kamsur, sa probinsya Canalbay, asin po sa Catanduanes. Di ba? Tod, baka nagtry akong mag-reach out kay Police Captain Dexter Panganiban, ang tagapagtaram kan Albay Police Provincial Office ta. Pusutang sigurohon kung gura no mga tugang kahigpit sinda sa pagmomonitor dyan sa mga checkpoints na yan sa palibot ta. Bata baga pag maagi ka lang sa Albay, papaagihon ka maski dahing swab. Di ba? Ang problema niyan, kung anong assurance na itong tao na nag-uutik. Kung dahil siya nag-uutik, mga tugang na talaga siya, maagi lang sa probinsya Canalbay. Naghapot lang po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Daing personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan manuaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot. Mga kasimbagan na ansarong problema, gusto ta po asin pinagmawot niya to na masolusyonan. Marinaga po sa Nugabos, mga nakatutok po sa Bilog na Kapikulan. DZGB po ini, Daraga Legazpi. Asin po mga tugang nakatutok sa Facebook Live sa tuya tabi na lugar. Department of Public Works and Highways Regional Office Number 5 atrasado ang paglipat kan mga poste dahil sa hero kang National Electrification Administration. Aramontada po ang detalye kayan mga tugang sa report ni Lowens Barcena. Lowens, good morning Lowens. Salamat, PP Pigbabasol kan Department of Public Works and Highways o DPWH Region 5 at National Electrification Administration o NEA kung natasinda na atraso sa paglipat kan mga posting nasa tahaw natin kan tinampo sa mga manlaylain proyekto o kaya mga tinampo na nakataralagtag sa Rehiyon 5. Ini ang nagluluwas sa pakikipag-ulay kan DZGB News may kinaraman sa siring na bagay kay DPWH Region 5 spokesperson Madam Lucy Castañeda na dain na nga ni daw sinda nagpagabat sa problemang ini ta sinda na palan-an ma-shoulder kan mga gagastuson o budget sa paglipat kay ni ang suma total naman sa nanahagad ninda iyo ang makaskas na aksyon kang NEA tasindaan igwanin mga personalis na eksperto sa pagrelipat kan mga poste nining nasa tao na kantinampo nagwawagayway sa pagkadiskwido kan mga motorista tasinda sa DAPDIP sa DPWH taisinda rin mga personnel para pag-asikaso lalo pang kuryente live wire ini. Nagkaigwa na daw nin pag-urulay kay ni kan mga nakaliistal daw joint resolution agreement ang DPWH as NEA. Asin niya na sana andai pa nagtataram kung ano ang mangyayari sa mga siring na bagay. Gato lang payo ko. Imagine, nasa poko mas o menos 5,000 na mga poste. Ano? Na ining identified. 5,000 na poste. Roger. Alat mo niya, Lowens. Ari niya na posting na dapat trabaho aksyon kang NEA. Tadua baga yan, NEA, APEC. Ano, kasabay na yan tabi na sa duwangan? Sabay na, pati mga electric cooperative. Natataneya ang kauron, kandi NEA kaya PWH. tabi BP. NEA kaya ang nakaulay kan DPWH. Sinda so, nagdapat kaya na magtumar aksyon. Paano daw kita makakontak sa National Electrification Administration, ano? Roger. Kung arugan ang fight, ang problema sa NEA. May problema daw. Bagastusan na nga ni kan DPWH so pag-alsa kang poste. Roger to that. Paghukal kang poste, pagbulot kang poste, DPWH nang bala. DPWH kami na ngayon bala Sa gasto. Kami na Ano ang problema sa NEA? Taday nagigibo yan. Buda siguro dapat, ano ang problema man kan APEC? Taday nagigibo, ana? Ang masikaso pala, DPWH na. Roger to that. Sabay siya na ito kung maabot, ha? Gano'n nga ni mga batak ang lamis ang indigdio. Ngunya, kurog ang payo ko. Bata, ang 5,000... Bata huliwik, Isus ko, bata lunes ang tupalan. Sorry tabi, Lord. Ang 5,000 na posting ining identified, mismong ang nakaisi kay is Regional Director Virgilio Eduarte, base sa press release ninda. Anak ka isi? Aramin ni Regional Director Virgilio Eduarte. Si Director Eduarte. Oo. Ngunyan. Baka nakaisi man sana si RD. Dahil man arap.
pag-aram niya, di aram kang ka, boss. Siyempre. Okay. Okay. Mhm. Oo, ang temporary solution kan DPWH, nila gananin din in safety warning devices na mga pula puti na guma para mag-serving caution sa mga motorista. Alagad ang DPWH mas gugustuhon na malipat din sa lalong madaling panahon sa tabang mangkan mga electric cooperatives apisar kang niya. O tatakula man agad din yung problema. Digdingani sa Ligaspi, takulong digding identified, buong digdi sa Rawis Arimbay. Humapon. Sa humapon baga, tourist attraction na. Oo. Tasin talagang nasa tahaw talaga ang poste kan tinampo. Roger to that. Bako lamang yan sa report mo baga dyan sa may Peñaranda. Nakatugbok ang poste sa Kanal. tahaw kang kanal. Sa mga kanal. Kaya baga, sa kanal. Oo. Uto sa umapon baga sa video na nakuha ni Angie baga. Asin talagang sa tao kan tinampo. Roger to that, BBP. Bako lamang garbaynti unong poste ito. Oo. Actually, maka-enjoy yung pagilingon. Ngayon, nagdadalagan ka, may poste sa tao kan tinampo. Magayon ng pagilingon. Oo, pag ang mga nagtatraining sa HPG, pwede dyan. Gari ba gari ka nag-training baga sa highway patrol? Gari ka nag-training sa driving? Roger. Yan, itong poste alili ka dyan mo. Magayunon talaga. Oo. Galingon. O, dahil naman sana. Gari, enjoy yun na lang ang nangyari. Dito na, dito na pang problema. Ano ba yan? Oo. Oo. O dakol kaya kay ni ang mga nagkukulikog sa DPWH. Ano na ngaya kamo kay ni? Ang sabi man kan DPWH, ikuha na ngaya kami kay ni aksyon sa muya ngaya ang budget. Dahil nga tawara ngaya kami kay personnel. Dapat sa personnel mismo kang niya o kaya sa mga electric cooperatives ang umasikaso kaya. Diyan man ako nalibong may kwartama sa nang available na para hiriro. Ayan nga na ang Ang problema, problema. paano tayo makauron sa neya kan? Ano neya, bagayaon sa, yan? Pinya Francia? Baka lamang maduman ni Renz Roger. sa Pinya Francia? Bahad lamang. Baka lamang makaurong kita dyan? Roger. National Electrification Administration? Ay, Correct. bako bang gawin neya? NGCP Gari transco gari. yan? NGCP? Pangyari sa maaba ka? NGCP, di naman baka naman serious. NGCP nga ito, po boss. man sa gilid kan tinampo. Yung mananggad adi. NG's transmission ito. Roger to that. Oo, okay. Kung kaya ayo managadaan na ano kaya niya ang paliwanag kan DPWH kung nata sa mga proyekto ninda igwaki mga siring na bagay na dahil ninda mahiro-hiro maski gusto nindang aralion ini. Na bata ang pinag-uurunan pati susug kay Madam Castañeda. Live wire, imagine ko nga aliyon mo yun na live wire. Tama yan, ang totoo yan. mangyayari kaya yan, magkakadereskuido sa Totoo nadaw. yan. So mga personnel na yun nag-aarasikaso kan Totoo yan. pagpagayon, kan Totoo mga yan. tinampo. Yes. Oo. Ako nga may suggestion ako dyan. Baka pwedeng sa DPWH, Buda, NEA, APEC, Electric Cooperatives, mag-tie up na sa national, sa Department of Tourism, Oo. DOT. Alam mo yan, DOT. Tourism and Adventure. Isabay na sa tourist destination. Maglag naman kay ATV sa bungad. Punta kang kanan. Hindi mo nagkakata. Sus ko. Enjoy yung tanong sa dining bata uliwik. Ngaya, igibo ng tourist destination, so yaon ngayon sa Humapon. Tapos pag-agi ngayon dyan pag-agi baga dyan sa Peñaranda, sa may bunot. Roger. Mataram sa tour guide, ladies and gentlemen, you are now watching one of the best area in Legazpi City, wherein the posts of electrical posts are being installed along Rizal Street, and here you come. As you can see here, that several posts are installed in drainage canal. Online Legazpi. Masabi sa mga turista, wow, what a amazing, wonderful area. Amazing. Imagine. In the middle of the canal, there's an attraction. Aminda. Woo! Ang iyayari. Mira. Manaramadam. Wala pa na, dapat sana yan makauron tayo. Roger ta. Kung sabihin tabi Lowens, dahil naman ngunya, ang DPWs, naghalat man sana sa mga electric cooperatives, buda sa NEA. Correct. Iyan na 5 million, salbayan.
Ako, Bicol Region. Bicol Region? Bicol Region. See? Nakataralagtag yan sa mga manlaylay na tinampo. Yes. Okay. Ay, yan so identified sana. O paano sa mga So, na iba? ipa, so nasa side streets? Roger. Apik naman ito. Okay, apik naman ito kayo. Oo. Okay. Roger, so yan tabi, Bibi. Thank you for entertaining us, Lowens. Come again. Bata ng buhay tini. Okay. Roger, si Bibi. Ana, magadagdag na istorya. Halinig sa Regional Center site. Ako po, si LBB. Gibuntan lang na positibo. Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. Good morning, Kuya Hen. Oy. Maapot lang tabi ako. Opo. Kung during the road riding po, kasabay ba sa kontrata na in the event na igwa dyan ng mga obstruction, kasabay sa kontrata kan kontraktor na dapat i-clearing yan? Iyo tabi, Tapos kasabay- sir. Actually, dapat i-clearing yan talaga. Opo, kasi kung arpo ka, nang nailing kong problema dyan, sa proper coordination, tapos sa planning. Actually, Kasi sir, po, eksakto ka dyan. Kasi, hindi, aram na pa po ano pa rin na mga road widening, ikong mga obstruction, dapat during the stages ng pagigibon ninda, Tama. naka-coordinate na yan, nakaipuan na matanggal na yan. Baka Yes, upo ka sa rin sir. tapos, Eksakto nang saka, gan. saka pag-urulayan. Oh, at Ayan po ang problema dito po sa tuya sa kwanta. Para Iyo ba reswata na kasi? po government Opo. employee, government agency nag-uurulay. Di nagkasabot, daw po sa ang budget baga po kaan kung in kaso sa sarong gobyerno ang Oh. nag-shoulder. Anyway, accounted man yan sa national budget. Yes. Naroon Kaya naman mo, po sir, ang so. napot dyan, at araw po kitakiin ko, Iyo baga. baka po kitakuan, baka nagka-ugarit gobyerno sa gobyerno, dahil nagkakauro Ata yun. na. Yung nga, naroon naman mo, sir, Pero so dyan po, sa may... yan na, sa mga apik, totoo man baga po talaga, na wala man kapabilidad sin na magtanggal kanta. Correct. Dapat technical man ang ganyan. Dapat, ikaw na po silang task force ka na habang nagtatawa Yan. sila digdi, pighahaliin na ito. Iyo Naman baga, dapat sir. po sa planning pa sana, nag-ibo na silang task force kaan. Yes. Bakupong ka sa rin, tapos na so, Saka- nakuha na so tinampo, saka itatangalo, saka makuhan. Naroon naman mo, sir, so Yung dyan sa Rawis. panglahiling ko, Sa Rawis ka ito, baga. Kung di pa nag-intervene sa lokal na gobyerno, di nabunot sa poste. tama po yun. Tama. Talaga dapat man, pati local government na dapat, magkuha Oo. naman na magre-request na sila na kung Yung sa hindi nakapahalika talaga to dyan sa kaya. mayor. Oh. Naghahanap pa lang, gari po, pigilin ko, naghahanap pa kitang dakulon dyan, madiskwid. Well, in fact, Ata sa third na. district, dakulon na po ako nahiling ni auto dyan na warasak dahil nagkapurunggo Ay, dyan sa mga totoo, araw sir. daan. Totoo, bata, mga makaskas baganta. Siyempre, 4 lanes na. Opo, Pagkabot sa inutan, tapos may kuhan, poste. highway, bagaan. Ay, Diyos ko. Iwanin po, ini ko talaga po maharaman din sa gobyerno takong araw Iyo. daan. Ako nga ko ta, ano daw kung maghiro na yun committee on, anong committee ba daw ang sanggunan panlalawigan? Adi, Opo. baka transportation o energy, magururong kung ano, para Opo. tapuson niya. Di, Sana po din, nag-initiate ng guta po ang API ko. Sige po, matao kaming araw ka ng certain personnel for particular project. Para naman po kamo kan scheduling. At least, so, anytime na itap ka itong gobyerno, so, pagtatawin ng personnel, o sige, mananggal na kita digdi mga 20 ngayon, ngunyan alaw, tanggalon tayo ng 20 sa araw ka Iyo, ng baga. lugar. Ano, sir, nasasabu- ito ang gigibuhin mga kan-APIC para lang po makatarapangan lang baga po yan. Ang saro lang Tama dyan sa po, natandaan yun. ko, kung nataday na hero tulos yan, tagari magasto da, may expenses, Ayun, talaga salado po, ka yan. may Magasto experience. man Kaya talaga, lang, Buda. ganyan, So, mga publication pag brown lang ng out, DPWH ko may ta. cost, oo. Opo. Kaya dapat makaskas talaga ta, kung may losses sa pag-transfer, ay talagang estudyaran ng kung paano yan. Kung aliyon, na ba kasi, Adi? Opo. May Dahil- sample pa ko, Kuya Hen, araw kayo ni. During the typhoon, dakul baga po nagkabaragsak na poste ang APIC. Oo. Ngunyan, transfer na po ninda ito duman sa bago. Yan. Nag-recon sila, nagbagong poste. Oo. Ngunyan, so natanggal na poste, nagka-portol. Yun po mangyari. Dapat nagpa-transfer ka ito. Tinanggal naman ito. Di, Kaya na correct. mahalat kayo schedule kung noarin. Oh, kiribad na sa poste. Yan pa sa tinampo. Opo, yun ang sarongkuan ka ito. Sana Ay, magkataranggal naan anyway. para kung useless naman sa nang postingan, tanggalunaan. Yes, sir. Apo. Salamaton, sir. Yeah. Ha? Salamaton po. Thank you. Salamaton. Very well said. Di ba? Ay, napangyayari sa tuya. Ano, nagiging karawan ta na sa nanta. Liyono na pong problema.
Sabi nga niya kang barkada ko, nag-build roads ang gobyerno pagkatapos pigbarikadahan man sana dahil sa pandemya. Kadakol ang nakadilensya asing kadakol ang tinampo na nadai man nagagamit. Bako daw sumpa ini. Pamanang hapot ni Engineer Leo man. Architect. Di ko masimbag anapot mo. Di ko masimbag anapot mo tabi, bossing. Only in the Philippines, tara, biyahe tayo. Ayan sabi nito ni Reyes, tara, biyahe tayo. Alright. Mga TARP ni ABC Federation President Adrian Salceda sa Pulangi, ginirisi sa mga barangay, Kampulanggi. O ano ba yan? Pero mainit na ha. Di man nagkaano sendo ang tarpulinata, ginirisi daw. Ramonta daw po mga tugang sa report ni Jimmy. Jim, good morning Jim. Ano nangyari? Yes, salamat Tabi Pade. Ay, Pade, BP. Oh, pwede man. Pwede man tabi pade. Pwede man tabi. Pwede man kita magpadi baga. Saan kita pwede magpadi na daw? Saka na. Magkandro na kula na. So, alam mo na? Pagkuha na lang, pagpa-kumpil. So, tarnira mo, bako pa? Sa Torillo. Sa Torillo. Torillo ito. Lalaki. Ay, Torillo. Torillo. Pag nagkuha na, pwede ba ka? Magpadi na ba kita? Oo, wala ka na. Basta pag nakula na. Pag nakula na, pipabalidate Tabi BP niya na pagkahal daw ni ABC Federation President Cap Nonoy Adrian Salceda. Kan po lang yan mga informasyon na ipinabot sa sayang niya na pagkaaga, gikan sa nagkapirang barangay kapitanan sinaligado, ang mga tarpulin kan ABC Federation President na nagpapahayag nin suporta sa provincial government kinalway sa programang ipiglansar ni Gobernador Al Francis Bichara na beautification, clean and green sa kada barangay. Kung sa party kan pagtaong suporta ni Adrian Salceda, nagtataw man siya ni na mga pintura asin para mamotibar ang mga taga-barangay na magrilinig asin na magpartisipar sa pagpagayon sa kapalibutan. Nagtataw man siya nin pampalubag loob bagas. Apoy na kani, may pinagkutay man siya nin mga tarpaulin sa kada barangay na may mga marka kan pagsuporta sa magayon na programa kan na probinsya. Ang problema Tabi BP kasubanggi, aligado may mga nagpararelibot, nagpakamotor, toyo, ang mga tarpaulin, tigtuturokdol sa kagigirisi. Ngunyan, magin si Kagawa John Villar kan sanggo niyang bayan kan Pulangi may mga naresibyo na informasyon na talagang ginirisi ang mga tarpaulin kan ABC Federation President dahil masabutan ko na no ang indikasyon kay na gustong sabihin sa ibong kan ngunya na pagkaldaw kutana iyo ang evaluasyon kan probinsya sa beautification sa mga barangay dahil kung dahil ako nasasala Tabi BP may pa-premyo kay ni ang provincial government. Sa kampo ni ABC Federation Cup Nonoy Adrian Salceda, kalmado sa naman ini ka na-resibihan masiring na mga informasyon. Imbis ang pahayag kay ni Besa na, mapagibo na sana kita. Salidahan ta na sana. Imagine ko baga so, Kap, kagabad. Ginarising niya sa kontra ng gitar pulintas. So excited ba sa istorya? Ginarising niya, ano nga, Kap nga Kap o. May isos nga, sinaranggot nga, buda ginarisi. Gari na ano lang yan, bakaw yung mga kapatang ay pinagalan mo ito. Gari na advertisement na pass forward and report ni Kapitan. Ang simpag pala ni Kapitan. Paisa na, pag-iwa sa itang bago. Mabuuton man si, si Liga President tadi. Mabuuton na. Bako mainiton. Iyo nga, ita kung iba-iba mapipikon. Pero siya, simpag, simple sana. Paisa na, mapagibo na sana kita. Mapagibo na sana kita. Oo. Pero ang hapot, sisi nagisi, buda, anong motibo kang pagisi? Ba, isa na. Baya, isa na sinda dyan. Kirisiyo ni naman, pag-ibo naman kita. Tabaka may motibong iba, di ba? Iyo. O baka konektado na sa... Abo ko mag-conclude ha? Duda ko man sana ini. Baya sana? Baya sana. Baya sana. Bata ko gusto kong apudan si Liga President Jessup Salceda. Kundi, baka sa kabuutan niyang iyan, baka aragban sana ang simbagkaan. Bata gari matindan laban sa Pulangi, sa pagka-alkalde, di ba? Tadi baga si Jessup, sini? Adrian Salceda. Kundi ako nasasala, ulo de pa ko saya kinakaresbig official na declaration, ini baga saro sa tama-tama, Jim, saro ini sa pigmamanok,
may pig mga nagluluwasan dyan, na may grupong nagbubusol kayo na ini magdalagan bilang alkalde Kampulanggi. Mamo. May nagbubusol na grupo, di ba? O, na ini pipadalagan bilang alkalde. Yun magiging kalaban ni incumbent mayor, Andy Mariscotes. So kung may nagbubusol ka iyan, dahil kita makakonclude kung anong ubeto. Kung nata may nagisi, buda nata may nagtanggal. Dahil man yan pwedeng i-associate pa dumaan. Iya. Basta, information pa sa subject for validation. Basta generisi. Baya isa na. Oo. Mabuot na lalaki. Soltero pa ini si Adrian. Single. Single. Surti man lalaki, adi. Oo. Okay. Baya isa na. So, Baya yan isa. Pero seryoso, Jimmy, bilib ako kan simpag niya. Ano baga? Takon sa mga gurang-gurang ng mga politiko. Pwedeng surunodan ng moda. Pwede magsala. Pinastusan ng dimbalas. Ng mga kading yung mga taong kadi. Mga kalaban ko yun. No. Pero hindi mo siya, dahil ang taaki pa buda, medyo relax. Baysa na. Salidan, na sana. Di ba? Teka. So, sobrang gulo-gulo kan sa mga supportadores man kayo. Oh, so gulo. Buda, so kalaban, mabuot pala niya ini si Kun Mananggad, Adrian. Manay pang mabalyo na kita duman. Ngayon, lumuksong ko na. Manay pang magluksong na kitang kudal. Duman nga kita kay Kap, masuporta. Mabuot pala niya ito. Mayong awala niya siya maging alkalde Kampulanggi Mananggad. Yan na. Baysa na? Oo. Okay? Jimmy na salita. DZGB News. Salamat, Jimmy, sa report halit dyan sa luwas. Diba ko sa karaw, ini kaya si Adrian Salceda, pigbubusol ini, may nagkapirang grupo na may nagpupush kay ni na siya magdalaga na alkalde. Although, si Jimmy may bareta kang inot na igwana kisarong nag-confirm na siya madalagan bilang alkalde, mga tugang, bisa alkalde pala, Kampulanggi. Nalinguan ko lang sa pangaran. Pero, ini po si Adrian Salceda, saraw ini sa pigpupush talaga kang grupo dyan sa Pulanggi na dumalagan ka ngaya bilang alkalde Kampulanggi. Kaya mahiling ta yan, mga tugang na mga pangyari yan, kung sa Oktubre, filing of Certificate of Candidacy, mangyari po mga tugang ansiring na bagay. Okay? Ang mga bareta na sa indong nadangog. What's going on? Mga tugang, tod-tod lang. Sa tuyang programang Hapot. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 8:03. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Good morning, Angel. Yes, good morning tayo VP Henry. Para sa pang alas 8 bareta, nakikisumaro ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO sa selebrasyon kan pang kinabuan na aldawnin mga kababaihan. Inibilang pagmidbid asin pagtaon ng respeto sa mga derecho asin mga nakamtan kan mga kababaihan. Iniigwamanin orihinal na kamauotan na makamtan ang totalmenteng pagkapantay-pantay sa kasarian o gender sa kinabuan. Dahilan kaininguna na Marso 29, 2021, mananao ang PCSO nin libreng Mega Lotto 645 na tiket na nagakantidad nin 100 pesos para sa mga swerteng kababaihan bilang orgulyo sa indang naging ambag sa sosyedad. Ang programa inapod na Mega Ticket para sa wana, isang pasasalamat. Ang PCSO nagtutubod na dakulaan ang ambag kan mga kababaihan sa sosyedad kaya magkakanigo na midbidon asin tawanin onra lalo na ngunyan na panahonin pandemya. Ang primerong 50 na wana players makawat nin minimum na 20 o 20 pesos para sa maski anong kawat sa loto sa PCSO Games Hub na makukuha sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City, makakakuha nin libreng Mega Lotto ticket. Mantang ang primerong 15 na maswerteng kababaihan na mabakal nin minimum na 20 pesos para sa anuman na kawat sa loto sa mga PCSO
PCSO branches nationwide, makakareceive man ng libreng Mega Lotto Ticket 645. Hinagad ni PCSO General Manager Royina Garma ang lambangwana na mag-entra digdi dahil ini an aldaw na pigtagama kan PCSO para sa mga kababaihan o kabayanihan kan mga kababaihan sa bilog na Pilipinas sa saindang dedikasyon asin maisog na paghampang sa pandemya. Sinabi niya na nagalaom ang ahensya na ang masunod na milyonaryo sa rongwana na maentrangon niya na Marso 29. Ipinagiramduman kan PCSO na pwedeng mag-entra ang si isay man na empleyado sa kan PCSO sa proyektong ini. Yan ang pangalas 8 bareta, haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Downy, bye-bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Plemex Forte, Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakasan lawas at lambingan kay misis? Di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnonic Juice at Philnonic Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnonic Juice and Philnonic Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa saindong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa saindong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon.
tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi, free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh. Ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. Get in touch with Hapot. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, apec.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apec.net.ph. Apec, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Bago at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Namipidan sa albay, dinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaliing gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay.
Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas or makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Ang hapot, May maraot man sa pag-apot. Bueno, balik kita sa programa alas 8:15 na. Sabi po ni Paulo Naval. Good morning, Bicolandia from Ligao City. Alan Benavera. Pasyot po sa mo Santo Domingo Albay. Marvin Belgado. Good morning, databi sa mga taga-Damakan Bakakay Albay. El Gita Briones. Watching from Donsol Sorsogon. Eli ba to? Sorry ha, baka sa lang pagbasa ta. Alexandra Cambe. Gibo po kang van sa Del Gallego, pili man sana ID ang pipahiling sa Albay na ID. Tapos pipaagin na pero igwapalan na taga Iriga. Door to door po pati hatod kan mga van. Pag naghapot sa van, ang requirement matarang valid ID sana siya na bahala. Pag maagi sa Agos Pulangi, mga haling Manila, garo sana nakapangharong. Buda malinig na auto. Nganing, kunyari, hali sana sa Bicol, bako hali sa Manila. Minapurundo sa Hororayo na parte kan checkpoint. Yan. Pero, sige, tapusin ko muna ang reaksyon niya ha. Buds Eping Jr., kadakol dyan sa Legazpi Drainage, nakalaag kaya barado. Arlene Esplana, good morning po sa lahat ng mga sa lahat, sana matapos ang pandemic, makabalik na sa normal pamumuhay from Sugoy, Castilla, Sorsogon. Larry Marisa Bungalon Molina, good morning Henry, suggestion lang po, installed na muna sa mga poste na pigilipatanin mga transmission line. Pag na-installed na sa mga poste, saka na terminationin mga linya. Yes. Gladys Bigueras, good morning. Yan tabi mga reaksyon kan sa tuya, tabi na mga paradangog ngunya na pagkaaga. Madali lang tabian siya at mabayaan ta man in reaksyon kan sa tuya, tabi na mga paradangog. Schedule burnout ngunyan sa Rawis. Yes, good morning. Tabi sa mga taga-Bita. No daw, good morning. Alright. Itong attack sa tuya kan sa rotang paradangog, itong binasa tang reaksyon, mga tugang, tama ito, nasa iyang observation. Tama ito. Ngunyan, dapat ibalik tatabi ibabalik tatabi mga tugang sukuan, ibabalik tatabi so pagiging vigilant niya to, kitang mga neighborhood. Pag may naglaog dyan sa barangay nindo na kung saan hali, i-report tulos tabi sa barangay, sa BERT. Ngani na ma-report, may timbre sa LGU ko ng gigibon kayan. Tangha di ta dyan, tabakaw igwadyang kinagpara, bata din na kitang quarantine digdi. Bata din na kitang quarantine. Pag igwadyang kina-infect ang virus na hali sa Manila, sana po day mag-isuskod. Sana day kiso virus na makaskas mga tugang mag-ulakit. Di ba? Ibalik ito na barantayan portion. Although mas kiday na kitang quarantine, aram lamang kan BERT kung anong gigibuhon. Hello, good morning. Good morning, Meeting. Yes, sir. Ang dapat na yun, napagalasultabi sa barangay. Yan sa Agos, stick to ala. Iyo. Wala ang problema nga ni, pagsisabi na nga niya, pasursugon nga niya kami makiagi man sana, ito pala, may pasahero na tagal ba yun mababa sa albay? Aron pa nakakalusot. Aron ka ng taramong kibuto. Dahil na pagpalawgon.
Ang ibuon dyan na magwardya sa stricto na halik sa lolo, ama, sa ake, ang stricto bakon mingas ko na. Yun ang pinakabis. Dahil napagalato na makaabot sa barangay. Iyo na nga nanta. Dipisil? Buda, ibalik ta duman sa poste. Poste? Ano so, pag-urorong ka nagpirirma na makadigdian apik na. No. Dahil malamang ba na daw ako nagreklamo. Ata na nga ni. Yan ang problema ta? Buda, ano taman daw ang probinsya kan San Miguel Corporation. Na mas kapitan kung talaga na mo yan ay bugtag ang posting sa tao. Hali Yes. Na kita magpadaog sa mga araw ka na mga Dapat manindugan. sa dirian. Manindugan. Sa rong probinsya, dapat di kita magpa-under ka ang mga prime water daan. Yeah. Apik. Opo. Yes, ano sabi? Yes, sir. Salamatan po. Happy, have a blessed Holy Week, sabi. Doon sa reactor ta. Mientras tanto, panibagong protocol sa pagmanihar kan mga maabot na bisita sa mga resort as in Hotel Salbay. Day pa na ipapasar sa Junta Provincial. Ang pagbugta kaya ki ordinansa sa kada LGU Jing. Gari ako sa iling ko, bako akong abogado ha. Di ako hulangan aram ko. Gari dipisil. Every now and then, nagbabago ang patakaran kan IATF. Di man pwedeng sungkalon kang ordinansa, ang bagong ang patakaran kan IATF. Baka akong abogado ha. I do not know kung tamaan sa kuyang nasa isip. Waka kasala ako. Pero sa iling ko, di man pwedeng sungkalon, di mo man pwedeng kontrahon kan sarok kisar ordinansa, ang patakaran kang IATF national pag inimplementar iyan. Di ba? Sungkalon mo yan na ang IATF national, yung governing body, may kinaraman sa mga protocols pag abot-tabi isa kuhan. O yan ang Hapot. Aramon tado ang detalye kayo ni sa report ni Ans Galero. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Gaya naman, nag-iba naman. Gari, pag nag-edad na talaga, nagdudunong naman kakaisip. Adi? Abo ko magurang. Iya, sa bagay. Sa bagay, pero maabot ka dyan. Darating din tayo dyan. Okay, sige, go. VP, sa mga dagdag niyatong bareta na sa level pasanakan Committee on Tourism, ang pag-aadal may kinaraman sa pagmok na naman ng bagong provincial ordinance. Ay yung mga taon ni na magkakanigo naman na kumbaga ining updated na guidelines and protocols para sa pag-akseptar ng mga bisita lalo na sa mga resorts as in accommodation establishment. Sigun sa impormasyong ipinagpaabot ni kinatawan Attorney Melissa Abadesa Armidilla, ang pamayokan Committee on Tourism, nag-igwa na sinda initialmente in public hearing Hussein kay ribahan ang mga resort operators as in owners sa probinsya Kanalbay asin sa iyang sinabi na digdipig papagirumduman na padit-diit ang mga hotel as in resort owners sa bilog na probinsya Kanalbay na magkakaiguan nin striktong pagbantay sa mga maarabot na mga persona gikan sa ibang lugar lalo na ang gikan sa luwas kan Rio Bicol nga nila mapreventaran ang paglakop pang lalo kan kaso ng COVID-19 sa satuyang probinsya. Specialmente, sa sa mga naiiling na pag-implementar sa nasambitan ng ordinansa iyo ang pag-check man, nigo talaganin magkakanigong requirements o kaya IATF requirements na ipapasar o daradara ang mga bisita sa Albay, gikan man sa ibang lugar siring na sa nakaining agad naman kung sinda negatibo sa helang na COVID-19 asin man alagad pig pasiguro ni Abadesa na masunod man giraray sinda sa magkakanigong protocols man na pinaglalatag ng IATF National in kaso man magkaigo naman ning pagbabago dahilan nga sa iba naman ang kaso o sitwasyon kan COVID-19 sa Metro Manila. Sa ngunyan apera kan nasambitan ng bagay, tigpapagirumduman kan Committee on Tourism sa probinsya Kanalbay na dapat igwaman girarainin na magkakanigong health protocol siring na sa nakan foot bath, manlain-lain pang mga protocols na dapat nasundon kan sa indang mga bisita. Supposed to be Yan ko ining o kan nakalihis pa ko tang mga aldaw dapat na ipasa rin dahil sa pag-antisipar man ko ini sa pagselebrar kan Semana Santa
Alagad nasa session break na ko niyan, o Lenten break na ko niyan, ang sanggunian panlalawigan kanalbay, kaya posibleng sa masunod bang semana, may pasar naman ang nasambitan ng propestong ordinansa. Okay, o sinabi na eh. Tama man si attorney. Di man niya kita bako tama ako, kuhaan, Ange. Yes, Your Honor. Nang ordinansa, di man pwedeng sumampa duman sa patakaran ka na ETF. Yes. Ang problema ko lang dyan, kung nagbabago, Oo. ang pagbago ka ng ETF, maluwas na gari bako uyon duman sa ordinansang ginibo. Yes, dapat adaptive man dagiraray. Iyan. How do you construct ba bang construct or conceptualize an ordinance na adaptive sa ordinance sa kang IATF? Kaya lang, siya rin makasimbagkan, siya turni na. Ota. Kaya niya naan? Kaya na ninda yan. Bugado man siya? Ba? Kaya na Atty. Melissa? Okay. Kaya na. Okay. O, sige. MVP, ang natunta na sana ako, ano naman ang maging istorya, may kinaraman sa bagay na yun, kung tulos man ay pasar sa sanggunian panlalawigan kan Albay. Okay. With Boy sa mobil, Ans Galero, DZGB. Salamat, Ange, sa report. Alas 8:26 na sa Pilipinas. Mga tugang, okay na, Jing. Pwede ka na mag-time check, Jing. Okay na, pwede na, no? Ha? Alas 8, ay, tama. Pahalo-halo yung kumunang madali. Diba? Pag 8:30, abangan mga tugang an olay-olay mo ni Monsignor Crispin Bernarte. Ay, Noy, nakakuha na daw siya. Naka-standby si Monsignor Chris. Waiting nga niya sabi ni Monsignor Chris, waiting for you to log in. Waiting for you to log in. Please double check the login. Ang ordinance adopting the IATF churba antay. Di man nga ni Di ba, amigo? Kung churba title kan, talagang churba talaga siya. An ordinance adopting the blah blah blah. Nagbabago ba kaya? Adopting all the in the successive order of item thereafter, kung ano-ano, gari mananggad may pagka-chorba-chorba mananggad. Gari mananggad medyo kan mananggad. Gari mananggad may pagka-chorba mananggad. Kaya dapat, adalang gimaray tabi, na dayan maging chorba ta. Baka maging kwansa na yan. Ano yan, sa mga maabot na daw, mga tugang tabi tungkol yan sa bagay nan. Alas 8:27, oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kawa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahang ta. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet. Sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais.
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Sa pulugan payo asing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nong Meat Shop is located at Demetrio Street, Barangay Canalicaba, San Tabaco City. Kay Kuya Nong nakita, nakaparato ka na, makita ka pa. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang oras po sa DZGB, alas 8:34 na. Oras na po kan sa tuya mga tugang na paghurup-hurup kan mga tataramonin mahal na Diyos. Ano po ang refleksyon na isi-share kan sa tuya tabi na resource person ngunya na pagkaaga para po mga tugang sa sitwasyon tangunya na panahon. Ha? Ngunyan po na Lunes Santo sa tuya pong makakasabay.
mga tugang ang Vicar General for Administration. Siya po ang chairman kan steering committee kan 500 years of Christianity. At sinsiring man, siya po ang Cora Paroko kang parokya ni kan Nuestra Señora de Fatima, Our Lady of Fatima. Diyan po mga tugang sa Tahoe Road, Legazpi City. Ngunyan pong aldaw, mga tugang, dahinan nyo niya to ang refleksyon ni Monsignor Crispin Bernarte. Pero bago yan, baka may gusto ko nang aramon kay Monsignor Chris kung may mga pagbabago po sa satuyang diocese para po sa satuya na selebrasyon mga tugang kang Holy Week. Monsignor Chris, maray na aga tabi sa imo. Welcome po sa DZGB. Maray na aga sa imo, Henry. Maray na aga sa gabus niya tong taga-Hinanyog asin taga-Subaybay. Opo. So far, itong mga pinaluwas sa circular gikan sa tuyang obispo, da itabi ning kambyo. So gabos itong mga pagbuot na sa tuyang susunodon ngunya na Semana Santa, siring panggiraray sa tuyang ipapadagos iyang gabos. Yes. Pero Mons, anong assessment po nindo kasuhapon na pamsan data? Maski sabi nga may pandemic, talagang ang tao talagang yaon ang pagtubod sa mahal na Diyos para po sa pagsalubong kan sinabi ng Palm Sunday. Dakol po sa tawo kasabagay sa mga sikasapon sa mga simbahan hanggang banggi. Iyo po. Sarong maugmang obserbasyon ang sa kuyang masasabi. Dahilan minsan nga ni digdi sa padagos na peligro kang pandemya, alagad yaon manggirarayan mainit na kasimbagan kan sa tuyang mga Katolikong Kristiyano. An magayon dahil sa saindang pagpasiring sa mga simbahan, talagang tunay na nag-oobserbar kan protocol na pinagbubuot kan sa tuyang autoridad na sinusunod kan sa tong simbahan. Kaya very safe itong nangyaring mga selebrasyon. Yes po. Okay, Monsignor Chris, itatao ko na po sa ibang oras para makapaghiras po kan sa tuya na itatao na reflection sa mga parantabay kan DZGB asin po sa tuyang Facebook Live ngunyang pong pagkaaga. Good morning po, Graray, Monsignor Chris, and go ahead po. Mga kapwa kong naglalakbay sa pagsunod kay Kristo na satong kagurangnan. Sa tuyang simbagan ang pangapudan kaining banal na panahon na paghurup-hurupan ang agi-agi kang pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Jesus. Tanganing mabago kita sa satuyang pagtubod asin maging maugmaan lakaw kan sa tuyang buhay digdi sa daga, asin sa tuyang mapamuraway ang mahal na Diyos. An Semana Santa na sa tuyang pinuknan, sarong pakisumaro sa pasyon ni Jesus, asin pagsunod sa iya sagkod sa Kalbaryo. Sa krus, binayadan niya ang gabos niya tong utang na darakan sa tuyang mga kasaklan. Dahil kitang ibang gigibuhon, kundi pagsulsulan ang sa tuyang mga kasaklan ngunyan. Ini ang mapabanal sa tuya, asin kan sa tuyang mga aldaw sa laod kaining simana. Inaapod niya to ining Holy Week. Bako tayo ini ang ipinangaran sa mga masunod na mga aldaw. Alagad, dahil taminahinguha kita na simbagan ang pangapudan kaining panahon, pasiring sa tunay na konbersyon asin kabanalan, na minatabang sa tuya na maging banal, siring man simanang banal o Holy Week. Maako talugod na kita mga parakasala, na kita mga makasaklan. Ang pagbalukat sa tuya sa mamundong kamugtakan, iyo ang pinadigdihan ni Jesus na kagurangnan. Siya nagsabi, an si isay manabuot magsunod sa kuya, sa yumahan an sadiri, asin pa sanon an krus arual daw. Agadon niya to sa iya,
na sa tuyang butasan ang mga kinabanon na bagay na minarayo sa tuya sa Dios. Siring man mamidbidan asin akoon an krus na para sa satuya. Girumdumon niyato na sa krus tinubos ni Kristo ang kinaban. Sa pagbutas niyato sa mga pagpugol kang kinaban, mamidbidan talugod ang mga pangangaipokan sa tuyang mga tugang na nasa laylayan. Aram niyato kung siisay sinda mga tugang. Mabuksan lugod ang sa tuyang mga puso sa paghinanyog sa saindang mga inagrangay. Asin matawan niyato sinda ning tamang kasimbagan. Si Jesus nagsabi man, daing pagkamuot na maurog pa sa pagdusay kan sa diri para sa sarong tugang. Itaulugod sa tuya an malinig na puso, tanganing simbagan ining agyat kan tunay na pagkamuot na linaladawan kan pasyon ni Jesus na satong kagurangnan. Magsarig kita sa mahal na Diyos. Nakasabay niyato sa satuyang paglakbay sa tao kan mga inaagihan niyatong kadipisilan ngunyan. Sa pag-antabay niya, ipadagos ta ang paglakbay, daraan krus na satuyang pinapaasan sa tahaw kaining pandemya. Lugod pa man, malinigan kaini ang satuyang mga puso, asin magikitang mas marhay na mga disipulo ni Kristo na satong paratubos. Himateon ta siya, makiulay sa iya, asin mag-adal kita sa iya. Ngunya na mga talaan na aldaw, tangani magiining tunay na Semana Santa para sa tuya, asin para sa gabos na nabubuhay digdi sa daga. Mamibi kita. Diyos amang makakamhan, Diyos amang mamumukton, sa banal na simanang ini, liwanagi ang samong buhay, palaada ang samong pagtubod, pakusuga ang samong pagsarig sa imo, asin buksanan samong puso, asin isip, sa mga hararong nakahaputan sa buhay, na samuyang hinahampang sa ngunyan. Lugod pa man ang samuyang pakisumaro, sa masakit na inagihan kan sa imong aki, si Jesus nakagurangnan, magatod sa muya sa kamurawayan kan sa iyang pagkabuhay liwat, tanganing kami mahirasan kan isog buot, na danay na labanan ang gabos na kapangyarihaning kadikluman, asin kasaklan. Amen. Sa saindo gabos mga tugang, maugmang Pasko kam pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan. Monsignor Chris, salamatan pong maray sa mo pong sharing. Ngunya na pagkaaga po sa tuyang mga paraantabay. See you po Kaya on anuman, Wednesday. Henry, asin sa gabos, bendisyonan lugod kita gabos ning kagurangan. Salamat Monsignor and see you po on Wednesday sa tuyang programa. Mga tugang Monsignor Crispin Bernarte po sa iyang refleksyon ngunya na pagkaaga di po sa tuyang na programa sa DZGB. Be changed when you flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away.
Bring me near, draw me to your side. And as I wait, our rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your 15 bago mag-alas 9 nin pag-aaga. Magbabalik po ang programa. Magalipas lang kan mga patalastas. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Regular na riparuho ng mga electric connections and installation sa harong. Ipairahay sa sarong lisensyadong elektrikyan ang may mga diferensya na wirings. Mantang salidahan ang mga ini kung talagang raot na. Likayan ang overloading sa mga electric circuits sa paagi ng pagsaksak ng linya para sa dagdag na ilaw as in appliances. Ang fire prevention tip na ini, hatod sa Indo, kang Yangmat Lechon and Yangmat Wings and Tea, DPWH Regional Office 5, Albay Electric Cooperative. Asin kan stasyon na ini. Inihahatod sa Indo, kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Oras natin, 10 minutes bago magabot ang alas 9 din aga. Request mga tugang kan Civil Aviation Authority of the Philippines sa Sangguniang Bayan kan Daraga na magpasa rin ordinansa manungod sa pagbabawal kan pagapalayog din buradol sa mabukas na Bicol International Airport. Ibinasura kan Sangguniang Bayan. Nata daw ano? Renslo na po sa detalye.
Renz, good morning, Renz. Yes, maray na agad BBP, asin na maray na agas to mga parantabay, sa mga tugan niya tong mga bareta ibinasura kan sangguniang bayan kan daraga ang request kan kaap o Civil Aviation Authority of the Philippines na i-adaptar o magpasar ang sangguniang bayan ni na ordinansa na iyo ang magbabawal sa pagpapalayog ni na Buradol tigdi sa rani sa pinagkonstruir na Bicol International Airport. Kanakaaging regular na sesyon sa pahinganot ni Kagawad Pilo de Lumen, Attorney Pilo de Lumen, ang Pamayakan Committee on Laws and Rules, tigdi sa Sangguniang Bayan, siyang sinabi ng request kan kaap sa iyang binasura base naman sa iyang committee report, pasin sigun sa iya, na ang request kan kaap na pag-adaptar kan nakasuguan pa kan nakaagi pang taon 2001 na iyoan na nagbabawal sa pagpapalayog ng Buradol sa airport dahil na po pwedeng unya na presenteng oras or panahon dahil lang sigun sa iya na unyan na iba naman ang pipalayog kan mga tao kundi ining mga modern technologies na ining mga drone na kung saan na talagang bawal man yan ini sa airport sigun sa iya na kuning kaso man magpasar nin ordinansa sa Sangguniang Bayan, manungod kan pagbabawal kan pagpapalayog ng Buradol, ini magkakaigwan din na magkakanigong halabang proseso dahil lang tayo isasabay na sa ordinansa, ining mga drones asin magin iba pang mga computerized o modern flying objects ngunya na pinagagamit kan mga tao dahil lang tayo ni sa man sa mga kinakaipuan sigun sa iya na ipagbawal sa pagbubukas kan Bicol International Airport. Kaya sa ngunyan ang nakasuguan kan kaap na yung minabawal sa naunambitan ng bagay pinagbasurang una kan Sangguniang Bayan dahil lang medyo late naman niya sa taon 2001 pa ang orden na gustong i-adaptar kan kaap asin sa mga masunod sa pagbukas giraray kan sesyon pagkatapos kay ining Holy Week ini ang tutukaron kan Sangguniang Bayan dahil lang nagtutubod sinda na maabot sa oras sa bulan ng Setyembre posibleng magbukas na ang Bicol International Airport. Alat nga na, Lowen, sabi mo ibinasura, tapos ano yung tutukaron giraray? Ano yan tabi? Kung sabihin mo? Ang binasura tabi, BP, itong request kan kaap Na? na iyo sa pagbabawal sa pagpalayog ni Buradol. Ano ang problema duman ito pwedeng gibon kan sa ngunang bayan kan daraga? Dahil arog lang ka ang rason ni Atty. Pilo de Lumen? Roger, Itong sinabi mo? dahil sigun sa iya, year 2000 pa iniong order kang kaap na gusto ipa-adapt sa sainda. Ya kung 2,000 yan, ano man ang problema kung gumibig ang ordinansa? Kunyan, dahil naman tayo ito bipipigpasar, dahil lang isasabay naman, magibos na ning panibagong draft ng ordinansa. Oo. So ino ining masabay kay mga drones, asin so iba pa. Ang drone baga, kung yan, may permit nga na yan. Di ba? May permit ang pagpalayog kaya eh. Aha. Sa kaap man gayod o basta pagbabakal kang drone, may kwan niyan, may permit man yan. Roger. Ang Buradol anda eh. Aha. Pag-ibog ang Buradol, ma-permit ka pa sa kaap. Iyan so sabi niya. Oh, pero meron na, sorry tabi kagawad aram ko matibay na abogado ini, matibay ini si Atty. Pilo. Pero bigro day ko masyado nakuaso tot. Kung nata day pwedeng andaraga, magpasar ki ordinansa tungkol sa Buradol. Kundi ako nasasala, igwa ka yan ang garmay ordinansa ka ng probinsya eh. Sa Legazpi nga igwa ka yan. Roger. Ang Legazpi garmay ordinansa ka yan eh. Aha. Na Buradol. Tayang baga, day ka pwede magpalayag Buradol. Kung yan na papalayugan mo, aran ni sa airport o pigdadalagan kang airport. Roger. Di ba? Tayang pag nasilaod mo kaan sa helicopter o sa aeroplano, may problema. Aha. Nagmangno ka mga pagkakawi ko mo, aeroplano na pala. Ika pa so nabugnot. Ika pala gusto na ako. Di ba? Roger. Pagkawikawa mo, ay, katagit na pagkawikaw ko, nakula uro na, aeroplano na pala sa nakakawikaw mo, bako na Buradol. Rochanika na suluminayog. Oo. Kaya gayon, giri. Ito na ito Di ko nakukuha so punto kung nata, basta sa report mo ini di ko nakukuha kung nata nadidipis sila na magpasar ki ordinansa, tapos, ang gusto sabihin mo, i-regulate sa magpalayag ki Buradol, buda, doon pagkasaro una sana. Pagkasaro na sa nabipi. Pagkasaro una lang. Isasabay na duman. O nata day pwedeng gibuhon mo niyan. Recess na ngunyan. Oh. Saan gano'n yan? Kaya nga ni, pero pwede man bagang after the recess. Pagkatapos kaning Holy Week ka BBP, Diba? Totoo karon na tulos.
Asap yan. Baka magbukas ng airport. Roger. Actually, ang drone gari sa ako para sa ko personal ko ining opinion, bako uyan masyadong kwan. Limitado magpalayog kan, may permit na magpalayog kan eh. Kundi ako nasala. Pero ang asap diyan ining buradol talaga. Roger. Taga dakol na paralayog ti buradol diyan sa palibot. Roger. Okay, sige. Anyway, after Holy Week, interview ta daw kan si Kagawad Pilo. Roger, David. Schedule mo sa kuya after Holy Week si Kagawad Pilo. Puton ta ka yan tungkol dyan sa ordinansang yan. Importante yan. Kang airport, yaon dyan sa daraga. Ngunyan konsenso nakatugdok sa nagapalayog, malagpasan duman sa kamalig, takon halabaw ng toros. Hindi nakadepende sa gigibaw ng ordinansa. Pero ako sa iling ko talaga dapat adalan ini kimaray na ordinansang ini para sa buradol. Roger, David. Okay. Schedule mo sa ko si Kagawad after Holy Week. Roger, Tanganing makwanta. Aram ko ang ligas bigong ordinansa kayan eh. Aha. Haluin ng panahon. Ay, doon na to kung sa Albay, Igwa. Pero mas maray kung may separadong ordinansa ang lokal na gobyerno kan daraga. Tayaon dyan ang Bicol International Airport. Roger, David. Okay, sige. Kaya David, BPR magregtag na para tatigi sa luwas. Trans Luna, DZGB. Mga tugang, 3 minutos bago po magabot ang alas 4 o alas 9 nin aga, digdi po sa satuya na programa. Maparam na muna kita. Masunod na mga tugang si Pio Fernandez sa programang Tingog Kanmanwa. Nawag mo na ding sa commercial ko, tabi. Ito na ka ba? Taon-taon man sa inong madanangog, tabi ang reflection ni Father Dave Ramoso, ang kora paroko, kan simbahan ni San Rafael. Di po sa Legazpi, asin po pag 11. Si Father Momoy Bormeo, asin po si Father Vlad. Iba po si Padre Mario de la Cruz. Salamat kasi ng pagkantabay. Henry Maceda po, dahil pong personalan, kita naghapot lang. Goodbye. Mabuhay.